Mobil tarikan berat, BBM boros, apa sih penyebabnya? Nah, penyebabnya yaitu karena ruang bakarnya itu sudah kotor. Nah, seperti mobil Fortuner yang ada di samping saya, datang nih ke dokter mobil karena keluhannya tarikannya berat dan BBM-nya boros. Setelah kita cek, ternyata memang ruang bakarnya sudah kotor, guys. Langsung aja kita sarankan untuk melakukan tune-up jet clean di dokter mobil. Apa sih pengerjaan tune-up jet clean di dokter mobil? Nah, tune-up jet clean di dokter mobil untuk mobil diesel itu pengerjaannya di purging, bersihin bus pump, common rail, injektor nozzle, katalitik, throttle, EGR, dan saluran intake. Nah, ini aku kasih tunjuk ya. Yuk segera reservasi tune-up jet clean mumpung promo 178.000 langsung aja datang ke cabang dokter mobil Kelapa Gading. Ini EGR-nya sudah dibongkar, boleh dilihat ini sudah sangat kotor ya. Ini EGR-nya sudah kotor banget. Dan ini EGR-nya juga, saluran EGR. Dan ini kondisi throttle body. Nah, throttle body ini kalau kotor yang menyebabkan RPM-nya nggak stabil sehingga tarikan mobilnya berat. Nanti komponen yang sudah dibongkar ini akan kita bersihkan pakai cairan dari dokter mobil. Namanya karburator cleaner. Nah, seperti ini cairannya. Boleh dilihat. Dan nggak lupa juga nanti kita akan lakukan pergantian filter solar agar sirkulasi BBM-nya tetap lancar dan maksimal. Jadi sudah tahu kan penyebab mobil tarikan berat, BBM boros, dan asapnya juga ngebul. Nah, jangan sampai ya mobil kamu nggak lolos uji emisi gara-gara ruang bakarnya kotor loh. Langsung aja ke dokter mobil, general check up gratis, dan tune up-nya pasti beres.